Псыжвкыт уъарылалуа ухвара шӏыцкӏ гӏаншатӏ, ауи йаныпӏ акыт ахьыз, йангӏачӏвала асквшква йгьи ащхъа фашала йгӏвычу ачкӏвыни апхӏвыспи. Адуней йгӏаквылтӏ Алашара жвлара адкӏылара анхагӏвчва йадыргалыз «Хӏара хӏабазапӏ» хӏва йызхьзу агӏадщтра. Апсны Республика йапхъахауата «Аемц кӏьачара» зхьзу апсуа уагӏахъа хъвмарщала республика уагӏахъа турнир акӏвшатӏ. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Сентябрь ацба агӏбаква йакӏвшаз алхраква рагӏан Къарча-Черкес Республика ауагӏайсара йбыжьбахауа аздара адепутатква алырхтӏ. Адепутат мандатква йырзабакӏуан хв-политика партиякӏ: «Единая Россия», Коммунистическая партия Российской Федерации, «Справедливая Россия», «Патриоты за правду», Либерально-демократическая партия России, «Гражданская платформа» партияква рхъвшараква. Арат алхра адкӏылараква йырщтигӏвта ашӏыпӏа хабзалыхра орган йадепутатта 52 алырхтӏ. Ауи апшта «Единая Россия» депутат мандатта 44, Коммунистическая партия Российской Федерации цба, «Справедливая Россия», «Патриоты за правду» цмандаткӏ, ЛДПР гӏвмандаткӏ, «Гражданская платформа» гӏвмандаткӏ рыквшватӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи алхра амшква рагӏан Адыгехӏабльа, Зеленчук, Къарча, Прикубань, Уарп район советква рдепутатква алырхтӏ. Нагӏвай, Къарча-Чкӏвын абаза муниципал районквала йгӏахвитхаз адепутат мандатква ззалырхуашла анапӏщтӏыхраква акӏвдыршатӏ. Апхъала Дарыкъвкт хӏва зыхьыз згуз Псыжв кыт уъарылалуа уыхвара шӏыцкӏ гӏаншатӏ. Ауи йаныпӏ акыт ахьыз, йангӏачӏвала асквшква йгьи ащхъа фашала йгӏвычу ачкӏвыни апхӏвыспи. Псыжв запхъала мгӏвайсра шӏамсуа абаза кыт дуква йрыуапӏ. Ауи чӏвырхъаква ратыпра шӏазымрысуа абзазагӏвчвала йбайапӏ. Ауат йыргӏаджвыквцӏарахатӏ акыт адамыгъа сурат пшдзата йызнылыз ауыхвара ъагӏаншазгьи. Йапхъахауата акыт хӏырпшын, акыт бзиква йанакӏвызлакӏгьи йырчпауа, йдыргылуа, йа символика кӏрымапӏ, йа хъазбадара пшдза дыргылитӏ. Афедеральная трасса дыргылуа апшта гьамуазтӏ, гьанхӏвалуам. Хӏкыт кыт дупӏ, кыт пшдзапӏ, урылапшырквын. Ари апш кыт 12 тысяч назид уже. Хотя 10 000 йшырпхьадзауа. Ауи санапшы асхъан лично сара схъала схъы гӏанагтӏ, сгвы йтаскӏын йапхъахауата йхӏыргылыз сигъалсхтӏ, сайазскӏытӏ, ахудожникква срыдзхъагылын, къомкӏ рхъа срыхьын ари аналхӏх амщтахь йызчпушыз, ауат йызларыпхьауа рекламщик хӏва йрыпхьатӏ, знапӏы бзиу йызчпаквауа. Йансырхӏазыр асхъан йапхъахауата заъари дхӏырчпа асхъан аранкӏагъваца ари анугьи шану символика Псыжа йанхӏыргыла асхъан, йанызга асхъан, акыт йанызга асхъан швабыжта йыргвапхатӏ зымгӏва. Уацӏыхъван йгьцӏасымкӏыхтӏ, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ хӏгвы йту хӏхӏван, йазхӏкӏуамца ахчала хӏпсумца ари хӏыргылтӏ. Псыжв турых ду зму кытпӏ. Ауи агӏаныршагӏвыта йырпхьадзауа ахӏ Дударыкъва Асльамбакь йыхьызла заман бзидздза Дарыкъва кыт хӏва йапхьун, йащтагӏайуата Псыжв хӏва ахьыз айаутӏ. Лъахан щарда йгӏарылстӏ абаза кыт. Азаман алакта тшапсахуан, ауаса тшзымпсахуаз закӏын: акыт злабайу, згвы хътӏу, хъацӏара злу ауагӏа. Аграждан айсра гӏашӏарышвта коллективизациядза, абашта айсра ду гӏаншараквадза, хӏуыжвгӏанчӏви замандза шӏас амамкӏва йгӏамгӏвайситӏ Псыжв кыт абзазагӏвчва ртурых пшдза. Хӏкыт атурых шаъу акӏвпӏ йшгӏашӏалыз. Атуркква райсчва йангӏагвыквс асхъан, Россия дара йанайсуаз асхъан, в 790 году, абазаква Россия йрылата йайсуан. Бзита йайсыз ахъаз айсра далга асхъан Баталпаша данларкӏы плента йгӏарцӏгӏатӏ: бзирата йшвзыхӏхушйа, ари апшта хъацӏара швылата швайсыз ахъаз? Йанарцӏгӏа асхъан абазаква йырхӏватӏ: хӏашӏыпартӏакӏ хӏачӏвуш ахӏышвта. Хӏа хӏашӏалакӏгьи хӏшӏапхьадзагьи йшвтахъхауа хӏаншвцумца хӏгьшвыртынчуам, йгӏахӏышвтуаш шӏыпӏакӏ гӏахӏышвта, рхӏватӏ. Йауаштӏ, рхӏватӏ, ари Батал-паша дъахӏкӏыз апны йшвкӏы, рхӏватӏ, апны швгӏашӏал, рхӏватӏ. Абазаква йапшын адзы хъагра атахъыпӏ, баргвыпӏ, агьи хӏатырла ауасхъан болотадза къамыш гӏайуата акӏвын йшаъаз Баталпашинск апны. Йауастын, рхӏватӏ, армала, Къвбина тшпа армала гӏахӏырт, адзыхьыз ауала гӏауыхвырквын. Йауаштӏ, рхӏван, ари Абазинские игры ъацу апны йгӏашӏалтӏ, ауи апны адзы аргваныта дзышпи йгӏашӏалын, ауи апшта 1990 акъан йгӏашӏалтӏ хӏуагӏахъа апны. Йгӏашӏалын полноправната разрешить рчпата йаъаз Долгоруковгьи князьын, ауи паштахӏта дшаъаз апшта ауи дахъпшылата акыт гӏашӏалтӏ. Йапхъахауата йгӏашӏалыз хӏкыт апны Кӏвыджь ргӏвычти, Кӏвыджь рымщтахь апсгӏара гӏашӏалын, ауи апшымца йазнакӏкӏуамца йгӏашӏалтӏ, хӏкыт акӏвпӏ йшцаз. Акыт атурых азаман йацта йымгӏвайсуан, рыцӏа-рыцӏа йбайахун, тшауацӏнахуан. Рчӏварта рпсахра анатахъхарыз гьгӏаншун. Къвбина йазаргванта йаныргӏалыз акыт адзыгӏва зарар рылсуан. Хӏкыт апны псайспамца адзы гӏарцӏауа йаналага асхъан псайспамца хӏкыт ауагӏа хъанацылтӏ адзыгӏв йалахӏаупхьадза, Къвбина гӏатыгъврыпхьадза адзы гӏарыцӏаламца йгӏахъанацылтӏ, Дарыкъва акыт уже ачӏвы апны йгӏашӏалтӏ. Ауи хӏкыт йангӏашӏал асхъан хӏкыт апны хколхозкӏ аъан. Аркӏва йшысхӏвушыз, коллективизация йанджвыквыл асхъан хӏкыт апны Хаирши Каим, колхоз имени Молотова хпа йаъан. В 1954 году постановление Совета министров зырхӏван асхъан об укрупнении сельскохозяйственных предприятий, организаций рхӏван, ахкытгьи колхоз йырчпатӏ в 54 году. Йанырчпа асхъан Пшнатлов Хӏамзат бригадирта даъан. Ауи йгӏарайхӏватӏ: ахкытгьи Шикӏаи Молотов йамарымкӏрахыз Къвбина хӏва йахьхӏцӏапӏ аколхоз, йхӏван. Колхоз Кубань гӏаншатӏ ауаъа. Ровно 8 сквша анцӏа асхъангьи ещё раз постановление Совета министров алцӏын, рахӏагьи больше укрепление рхӏван, хӏкыт ауи гӏарыларцӏатӏ. Садово, ауасхъан йаъан Нижнекубанская, Верхнекубанская, Псыжь, адуз ахъаз Дружба, Новогеоргиевка, Къарапагва. Ауат хӏкыт йгӏаларцӏан, колхоз Кубань хӏва йахьыта йгӏанхатӏ. Хӏкыт ангӏашӏал асхъан уже власть цауата, 29 году хӏуагӏа рымчтанта ахъазла хӏаладыршӏатӏ аурышв кытква. С 29 по 32 год Дружба гӏадыршӏалтӏ, хутор Дружба, казаки, село Садовое, ауат къазакъым, и село Чапаевское, и Садово адзхъа апны йгӏашӏалыз акытква Садовое, Нижнекубанское, Верхнекубанское и Къвбина хъвыцта Чапаевское гӏашӏалтӏ. Ауи Кочаевское апшта Холодное, Родник хвыц, Холодное хӏва гӏашӏалтӏ апшта. Аистория шцаз ауи акӏвпӏ. Акыт йалкӏгӏарата йгьи йарыпшдзагата йадыргалыз адамыгъа йгвалысым абзазагӏвчва рцхърагӏарала йхъйатӏ. Йзымдыруа ари ауыс майрачкӏвынта йакӏвшата йпхьадзарныс ауаштӏ, ауаса ауи багъьата шварагӏвара дараламкӏва йшгылуаш апш йырчпатӏ. Адамыгъа йасуратхуш, йанылуаш алыха аларцӏатӏ, анхараква рнадзара шхӏагӏахуш апшта йагвындыргӏвытӏ. Йрылшауала зымгӏва гьацхърагӏатӏ. Йагушыз материал зымгӏва хӏпхьадзатӏ. Афундамент апша хънамрышвра ахъала афундамент ацӏолара, адура, ауат зымгӏва хӏпхьадзатӏ. Йгӏажвытӏ, йтахӏчватӏ. Анкерква алахӏыргылын йанбайгъаха агӏан, арахь ари аматериал абараъа дына ачкӏвынчваква рсклад хӏыртын, асклад апны ауи йшббаз, ауи йгылу йшббаз апшта варить хӏчпатӏ, в общем, йамцӏахӏцӏатӏ агьин. Афундаментгьи багъьахандзыкӏьа хӏазпшытӏ, йанбагъьаха агӏан хӏцан йахъадзхӏыргылтӏ. Ауи зымгӏва зрыхӏазырыз сварщик сацтӏ, двоюроднапӏ. Тӏатӏу Джардисов Ильяс, Ильяспӏ паспорт злану. Времягьи гьаквхӏымрдзтӏ ауапшта. Ари йатахъыпӏ анырхӏва агӏан, йатахъкваз зымгӏва хӏпхьадзатӏ, йакӏвхӏыршан, ауи ужвы йшббауа апшта йгылапӏ. Псыжв Дарыкъва акыт йгӏаталуа зымгӏва абараса пшдзата йгӏанарайгвитӏ акыт йадамыгъа пшдзата йазалыз ауыхвара. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Гӏвымчыбжьа цӏитӏ йауыраз атшпсщараква рымщтахьла апхьартаква рышвква ртӏыхищтара. Ауаса асабиква бзита атшпсырщазтӏ хӏва арыпхьагӏвчва рынхара шӏас гьамамызтӏ. Ауат апхьарта аклассква адгалата, арыпхьара сахӏатква гвныргӏвыта йгӏарщтихра ахъаз уыс щарда дырхъйатӏ. Йцӏыхъвахауатагьи рхӏазырра злагӏадырбаз йхабзу август айззара апхьара сквшы агӏаталымта йадыргалхтӏ. Швапшы ауи арыпхьагӏвчва райззара Адыгьахӏабльа район апны йшакӏвшаз. Йатаркӏвах август айззара зынхара йазгӏашыкъу, бзи йызбауа арыпхьагӏвчва азнакӏкӏытӏ. Ауат Адыгьахӏабльа районла йынхауа арыпхьара унашвахъцӏарта йгьи акытква рапхьартакви рсабигӏзартакви рынхагӏвчва ракӏвпӏ. Айззара видеоконференцияла йгӏахъыртӏытӏ. Арыпхьагӏвчва Россия Федерация рыпхьарала министр Кравцов Сергей тшазынархара йаздзыргӏвытӏ. Ауи йгӏаликӏгӏатӏ йагӏвсыз асквш бзита йшакӏвшаз, арыпхьара йазынарху азцӏгӏараква гватрата йшгӏанымхауа йгьи арыпхьагӏв йъачӏвагӏа магӏны ду шаму даквгӏашӏастӏ. Йащтагӏайуата апхьагӏвчва хвыцква адырраква йырзынархаз ауысачкӏвынква йгӏарыпхьатӏ, рпсадгьыл йазрыму абзибара йгӏарбагахаз ауарадква рхӏватӏ. Ари атшын арыпхьагӏвчва йрайхӏвахтӏ Адыгьахӏабльа район администрация анхагӏвчвагьи. Йбыжьгатӏ арыпхьагӏвчва рыжвгӏвахъаква чӏахӏра ду зму ахъвдаквцӏара йгӏадзынгылуа абанпара рарыпхьара рбжьара шыкву. Сквш щарда гвыла-псыла асабиква рарыпхьара йадгылу агӏачӏвагӏгӏвчва рынхара гӏалыркӏгӏатӏ арчвхъвага швъаквала. Зынхара хвы аквырцӏаз рсатыр далапӏ Апсуа кыт рапхьарта аунашвачпагӏв Тлыс Майя. Ирзысҭахуп исыцынхо зымгӏвагьи, ҳаԥхьарҭа араион арыԥхьаҩцәа зҳәадара рыманы, ргәы ҟьны, асабицәа бзиаӡа ирбоны, асқәш ҿыц изҳәаданы, ианрааланы, рысабицәа олимпиадақәа ирыланы, аиааира ду рыманы ирзысҭахуп сколлегақәа зымгӏвагьи. Йащтагӏайуата йагӏвсыз апхьара сквшы шакӏвшаз йалачважватӏ, дахӏврата, баргвырата йаъаз алырхтӏ. Сынчӏва арыпхьара шӏыцрата йгӏалалквазгьи йрыквгӏашӏастӏ. Предмет ҿыцқәагьы алалеит, труд, технологиа, аганылагьы ҳрыԥхьон, уажәы труд апҟы ишыҟаз еиԥшны, апҟ иҭаны ԥшӡаны аԥхьарҭақәа рҿы асабицәа акы азаабжьушеит, иӡаханы, имаҵауаны, сидрума, ҽага рзыканы, а то ақыҭ иҭоуп, иара ҽагагьы егьырзыкам даже. Ауи азыҳәа ауигьы ҿыцраны иалалеит. Семьеведение новый предмет алалушеит асқәш, год семьи и детства. Ауи азыҳәа ауигьы апрограммақәагьы ҳазырны, аԥхьара саҳаҭқәагьы ҳазырны, разработанны иааҳарҭошәа ҳадынхалошеит, ауигьы ҿыцраны иаҳлалеит. Асқәш ҿыц аҿы ҳаԥхьарҭа ремонт ҟарҵошны, капитальный ремонт ҳаласушны, ауи ҳақәгәыӷуача тшазҳрыҳазырит, тшеидҳрыԥаны даҽа школк ҳаԥхьошны, ҳаԥхьарҭа ремонт ҟарҵошны. Ауи апҟ иҭаны учебник ҿыц, ҿыцра щарда ҳанхара иалалошәа ҳазаашыҟны ҳазԥшит. Йгӏадзынгылуа абанпара рдырраква, адуней апны йгӏаншауа апсахраква, ауыжвгӏанчӏви бзазара йаквыргӏапста йшырбжьуш агӏамальква лырхын, апхьара сквш шӏыц апны ргӏарысабапра джвыквырцӏатӏ. Темыр Альбина, Чквтӏу Белла, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Алашара дуней адкӏылара апрезидент, Адуней апсуа-абаза конгресс йхӏаракӏу асовет аунашвачпагӏв, Къарча-Черкес Республика ауагӏайцӏара апредседатель йтарагылагӏв Эгьзакь Мусса Хӏабаль йпа Трыкв ащтанакъвари айгвари ажвлара дапрезидентхатӏ. Мусса Хӏабаль йпа ахӏвахӏвра сальамшвъа йзищтитӏ ауагӏахъа ацынхарала Россия ассоциация агенеральный секретарь Владимир Полозков. Ауи йгӏаликӏгӏатӏ ари анатӏала Мусса Хӏабаль йпа йынхара, айгвара жвлара анхара-анадзара щтӏыхра, йалагу Россия-Трыкв азазаъащаква апхъахькӏьала ртшауацӏыхра йшацхърагӏуш, ари ажвлара хачӏвхъадата апахь йаргылуа России Трыкви рыжвлараква йрызбжьу ацынхара, айгвара йгьи агӏвкъралькӏ йрызбжьу агуманитар ацынхара рыбагъьара акӏвапӏ. Апсны Республика йапхъахауата «Аимц кьачара» зхьзу апсыуа уагӏахъа хъвмарщала республика уагӏахъа турнир акӏвшатӏ. Ауи йадгалагӏвпӏ Адуней апсуа-абаза конгресс, репатриацияла Апсны акъральыгӏва комитет, чкӏвынргӏа руысквали спортли Апсны акъральыгӏва комитет, Согъвым администрация чкӏвынргӏа руысквала спортла аунашвахъцӏара. Афинал апны айгӏайра йазабакӏтӏ Апсны йыргвыпта агӏба йгьи Трыквла йгӏайыз апсуа гвып. «Динамо» стадион апны хымшкӏ йакӏвшаз аспорт гвыргъьахъв ауи йалакваз лахӏварата йгӏарыланацӏаз. Апсныла йгӏахӏацӏаз ари агӏвыра швахьанархӏвызуштӏ. Астадион «Динамо» аҿы Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн арҳәаны, раԥхьаӡа акәны ихацыркын аимҵакьачара иазку ареспубликатә жәларбжьаратәи аицлабра. Адныҳәаларатә ажәа рыманы иқәгылеит аицлабра аиҿкааҩцәа. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзақь ихьӡала дықәгылеит Аҟәатәи аофис анапхгаҩы Ҭемыр Рекәаа. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзақь ихьӡала иахьа бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәар сҭахуп иахьа абра еизаз зегьы. Иахьатәи ахҭыс ҳара ҳзыҳәан ныҳәа дууп. Апроект хышықәса раԥхьа ҳалагеит, аус адаҳулон. Аха иахьатәи амш ари ҭоурыхмшуп. Избанзар, иахьа абра иҳавагылоит, иҳацыхәмаруеит ҳашьцәа Ҭырқәтәылантәи иаҳзааз. Абри знапы алакыз зегьы-зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аныҳәа ду ҳзаҟазҵаз. Раԥхьаӡа инаргылан Вадим Николаевич, шәара шәгәыԥ, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иҭабуп идуӡӡан, избанзар шәара шәыбзоуралоуп иахьа абраҵәҟьа абри аныҳәа дуӡӡа ахьҳамоу. Мҩамш, аманшәалара. Аԥсуа хәмаррақәа ҭоурых ду амоуп, аха аиаша уҳәозар, хәыҷык иахашҭны иҟан. Аха абра игылоу шәоума, иахьа имақәшәаз роума, ишәыбзоураны зынӡаск икаҳмыжьӡеит. Ари аус дууп. Ҳаԥхьа нас ҳаргьы иҟаҳҵар ҳҭахуп ачемпионат ҟаларц, атурнирқәа еиҿкааны, жәларбжьаратәқәа атурнирқәа ҟаларц. Аицлабрақәа ирылахәын ҳтәыла аҟнытә А-гәыԥки Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа еиҿыркааз агәыԥи. Аимҵакьачара ахаҭа аинтерес аҵоуп, ахәмарыҩцәа ракәзар еилҟьазароуп. Аспортсменцәа рымчқәа ирмеигӡакәа иаадырԥшуан аласреи аилҟьареи. Я играю за первую сухумскую школу. Хочу продолжать дальше представлять свою школу, оставить все свои силы и добиться самых высоких высот. Я сам мотивирую себя, то, что мы вот как первая школа должны как первый номер взять золото, и меня это вдохновляет и всех нас. Очень интересно, мы смотрю старинные, это, как играет наш спорт, это у нас тоже, мы тоже здесь учу, это смотрим и учу. Очень интересно. Аицлабра иаԥхьанеиуан Ҭырқәтәылаҟа ацара. Аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа ахьынхо Ҭырқәтәыла апровинциа Сакариа иахьаҵанакуа ҳделегациа ҩымчыбжь имҩаԥнагон аимҵакьачара иазкыз амастер-классқәа. Урҭ рхыркәшара ашьҭахь еиҿкаан 15-ҩык рыла ишьақәыргылоу агәыԥ. Асиа анырҵахьеит ихәмаруа, уи адагьы абыржәы ҳашьҭахь ахәмарра ҳалагеит, абыржәы сылҵәҵәа сгылоу ахәыҷқәа иргәаԥхеит, излазбаз ала иаанкыларц рҭахӡамызт. Амилаҭтә хәмаррақәа реиҭаҿиара иазку апроект хацыркижьҭеи хышықәса инарзынаԥшуа иҵуеит. Сынтәа ари апроект анагӡара иадгылеит Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Аԥсуа-абаза конгресси ҳареи аиқәшаҳаҭра 2012 шықәса рзыҳәан иҳабжьаз, уи Хымԥада, ари апроект адагьы иҵегьы иарбоу рацәоуп, ҳнапы злаку рацәоуп, аха зегь раҳа ихадароу ҳапроект иҳаԥхьаӡоз амилаҭ раԥхьа инаргыланы, амилаҭ абас иахӡыӡааны аԥсуа милаҭ хәмаррақәа хәыҷык иԥсыҽны иҟаз, ажәалагала, нас ҳганахьала иҳауаз, иауазар, ԥсыхәа амазар, Ҭырқәтәылагьы ҳџьынџь уалахәны уҩыза ахәмаррақәа амҩаԥгара азыҳәаны. Хымԥада еилкаауп, нас Ҭырқәтәыла уи иҟаӡамызт, нас ауаа аҷкәынцәа уахь иҳашьҭит, аделегациа Адгәыр Гәымба дызлахәыз, Валера Бердзениа, Алагәуа Дауҭи, жәамш инареиҳаны уа иҟан, ҩымчыбжьа иҟан, иазыҟарҵеит. Ажәакала иуҳәозар, иазыҟаҵан абри ижәбо ҩымчыбжьа рҵыхәала, жәамш рҵыхәала иазыҟаҵаны, даргьы еилкааны, иџьоушьаратә иҟоуп, иацы ҩ-хәмарҩык мҩаԥыргеит, нас аиааира Кәтолаа Аҷандараа рганахьала аиааира ҳгеит, иахьа абыржәы ԥсшьара рылаҳәоуп, минуҭқәак рышьҭахь аҩбатәи иалагоит атайм. Аицлабра аиҿкааҩцәа: Адуней зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс, Аԥсадгьыл ахь архынҳәра азы аҳәынҭқарратә еилакы, аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы, иара убасгьы Аҟәа Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы аусбарҭа. Мы занимаемся возрождением абхазских национальных игр, и флагманом всех этих игр является та самая игра «Аимҵакьачара». Ещё около 3 лет назад мы разработали определённые правила, методичку, спрашивали у наших старших, взрослых, естественно, искали литературу по этой игре, обосновывали правила и, соответственно, создалась такая методичка, которая даёт нам основания уже проводить такого рода турниры. Мы ездили во все города и сёла нашей республики, мы проводили мастер-классы, проводили турниры. Один турнир уже проходил в городе Сухум, это было в прошлом году. Также был основан республиканский турнир, который прошёл в этнопарке в селе Мгудзрхо. Сегодня мы находимся уже в городе Сухум, где проходит международный чемпионат по игре «Аимҵакьачара». Аицлабра мҩаԥысуан хымш. Уи аус мҩаԥгатә алахәцәеи асасцәеи рзы зегь реиҳа аинтерес зҵаз хҭысхеит. Ақәа шауазгьы, ахәмарра афинал лахҿыхын. Аимҵакьачара иазкыз аицлабраҿы ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит Афон Ҿыц агәыԥи Аҟәатәи ахәбатәи ашкол агәыԥи, аҩбатәи аҭыԥ Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа еиҿыркааз агәыԥ, актәи ақыҭа Ҷлоу агәыԥ. Ауыла ахабарквала йлу анатра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 39-дза йпхыуштӏ. Ацха апхара 16 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала цметракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 28 йнадзуштӏ. Ацха апхара 15 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра 4 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 29 йнадзуштӏ. Ацха апхара 16 градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ.